Tuni tarik 15 January 2026 nikho in akihong tai ti keima Salmang in kaphondoh toh kilhon in kick off kahin bol tai. Upi nei ka taona nei ute. Pakai Pathen, hatchungnung, tuni nikho in, nikho hoitah neipeh jeh un, hallelujah, tin namin loupi kathangvah u ahi. Eimi Forex Academy in Winter Sports Meet hi kana ngaito, kana seikhom uvin. Boina imacha umlouva, kangaito bangbang uva tuni nikho a pan thei dinga kaum tah jeh un. Hallelujah, tin namin loupi kathangvah u ahi. Nini sung kahung kichepna ding uva, boina jat chom chom toh nangin neichom khen uvin lang. Khut suh keng suh imacha umlouva, lungna chimsel a hiche ground muna kichem thei dingin nangman damna le thahatna neipeh uvin tin nangma koma kahung tauvin ahi. Hiche sports meet hin insung khat, tongkhom khat, nekhom khat kahinauva, kingailutna le kilungsetna, tu sanga achesa nikho ho le phat ho sanga hoijo le phajo ahi, kingailutna le kilungsetna, tohkhom jing nomna kanei theina ding uvin, nangin hiche sports meet hi mangcha phatthei boh dingin nangma koma kahung tauvin ahi. O, kahin hondoh bang uva hi, kahin kha kit toh kasei uvin, gamsung thusoh le la boina jat chom chom toh neichom khen uva. Tuchan a hung nailou ho jong hung theina lampi nangin nahin honpeh a, damsel a achaina chan nangin neipuilhung diu ngaicha in, akichem ding ho jouse le, chuteng le alaiya natong ding, referee ahin umpire ho jouse nangma khut a kabonchauva hung kivopsah in, nangma loupina pedoh thei dingin, hiche sports in nangin mangcha tan tin, eihuhhing Pakai Jesu Christa min henga kahung tao ahi.